Nagabihan lagi ka guli, Kol. Sa'yo pa man kaninggikan ganina, Kol. Asa rin kagikan, Kol? Gikan kong panabo. Na may dakop sa Carmen God. Dakop? Madlo mong gagdakop, Kol. Nga, kompleto man ka. Naman kay disensya na polistrong motor. Buditso day ka, Kol. Mo lagi, kompleto lagi ta. Nya kay dili man disensya ang ipangita, dili man rehistro. Dakop man dito ang kuan, nang lagpad og ilong. Mao po di ay. May gani kay wa ka nadakpan. Kinadakop nilang lagpad og ilong.